Trebolense tuvo su torneo de beach volley, fue el pasado domingo en la cancha de volei playero de la institución Celeste y Blanca de la ciudad del Trébol. Torneo que se iba a hacer sábado y domingo, por las inclemencias del tiempo solamente se hizo el día domingo de este fin de semana, desde las 14 horas, terminó a las 20 horas. Muy buena organización, mucho público también presente para 8 equipos que estuvieron participando del torneo de volei playero que se llevó a cabo en las instalaciones del Club Atlético Trebolense. El campeón fue Chavero, así se llama, bueno, justamente el apellido de uno de los jugadores que tuvo que ver con este equipo que lideró el campeonato. Subcampeón terminó San Antonio Gas y el tercer puesto fue para Electro Bocio, los equipos que se destacaron dentro de lo que tuvo que ver con este torneo de beach volley playero que se llevó a cabo en Club Atlético Trebolense. El segundo de la temporada veraniego, el primero fue en el Club Atlético El Expreso y ahora este que se ha jugado en las instalaciones del Celeste y Blanco de la ciudad del Trebol.